Administrasaun Munisípiu Manufahi halo konstrusaun ba jardín multifunsaun Same ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 nian. Informasaun ne'e hato'o husi Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento, ba jornalista iha Same, kuarta-feira loron 3 fulan Maiu tinan ne'e. Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento informa, kompañia ne'ebé responsabiliza ba servisu jardín ne'e maka Zerota Unidos Unip LDA, no daudaun ne'e servisu hahú la'o ona. Bainhira konstrusaun remata, sei tau erói Manufahi oan nia naran, ne'ebé hakerek ona istória ba ukun rasik an, hodi reprezenta erói hotu-hotu. I jardín multifunsaun ne'e, depois harii hotu, ita sei hanaran jardín ne'e. Signifika naran merkadu lama ne'e sei muda. Sei muda jardín multifunsaun ne'e, ho jardín multifunsaun ne'e, ho nia naran ida. Nia naran ida, mas agora daudaun administrasaun munisípiu sei prepara hela. Depois sei aprezenta ba Konsellu Konsultivu Munisipál. Depois Konsellu Konsultivu Munisipál hodi halo aprovasaun. Depois mak ita sei prega naran ne'e iha duni jardín ne'e, kuandu ita inaugura ona ba obra. Kontratór servisu ba projetu konstrusaun jardín ne'e maka kompañia Zerota Unidos Unip LDA, ho valór kontratadu 221.140.52%. Enkuantu, tuir data kontratu ne'ebé iha, projetu konstrusaun ne'e hahú iha loron 20 fulan Abríl tinan ne'e, no sei remata iha loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.